ji gɔnti, ni wɔji ŋoo, Ga sɛɛ gbɛ ji gbɛ. Wɔbɔle kutu wɔtee. Ga Mashi Mahama, Osu, La, Teshie, Shama, Nungua, Yoo, Ablade abii, miikpee nyɛ kɛmiiba maŋ fɛɛ TV lɛ nɔ. Mi owe yoo Naa Odi Adenku klɛŋklɛŋ mɔ nɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɛkɛ Naa Ga-Dangme ni aje shishi ni blɔfo baakɛɛ season 2 lɛ, loo akɛ enɛ ji shii enyɔ nɔ ni akɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ baa wɔgbɛ nɔ. Ni amrɔ nɛɛ, he ni wɔyɔɔ nɛɛ ji wɔyɛ TV Africa adafitswaa nitsumɔ he wulu lɛ. Ni nifeemɔ nɛɛ, ehe ni be ashɛ ni akɛ wɔbii lɛ abajara mli, koni kusumii kɛ nibii krokomɛi ni anyɛ atsɔɔ amɛ, bɔ ni afee ni amɛba, koni maji anyɛmɛi, maji atsɛmɛi, mɛi fɛɛ ni ba ni amɛbakwɛ amɛsɛɛ kɛjɛ hei srɔtoi srɔtoi. Wɔyɛ Nungua, wɔyɛ Teshie, wɔyɛ Ga Mashi, wɔyɛ La, wɔyɛ Prampram, wɔyɛ Nungo, wɔyɛ hei krokomɛi babaoo. Ni nɔ pɛ ni kɛkɛ wɔkpaa gbɛ ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ esa akɛ mɛni, obɔ mɔdɛŋ akɛ obaafɔ oshiki oha mɔ ni osumɔɔ. Bɔ ni afee nɛkɛ akekre nɛɛ akɛ mɛni, mɔ ni baaye kunim lɛ, nakai jwɛŋmɔ ni akɛbaaha lɛ. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ maŋ fɛɛ TV wɔba biɛ nɛɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ wɔkɛ kwɛmɔ dani agba bo. Bɔ ni afee ni ona akɛ nɔ fɛɛ ni wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ, eka shi faŋŋ. Ni no hewɔ ŋmɛnɛ wɔba ni wɔbaye nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ odase. Nyɛmimɛi, kɛ fɛɛ sɛɛ nibii krokomɛi baaya nɔ yɛ tsu lɛ mli aloo he ni akɛ nifeemɔ nɛɛ baaje shishi kɛjɛ, wɔbaaha ni nyɛna nɔ fɛɛ ni yaa nɔ yɛ maŋ fɛɛ TV lɛ nɔ. Hewɔ kaaye otsui kwraa, kaaye ni okwɛ maŋ fɛɛ TV. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, Ablade abii, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ mikɛɛ nyɛ, maŋ fɛɛ TV lɛ nɔ nɛ. Wɔkɛ kwɛmɔ dani agba bo. Amrɔ nɛɛ wɔba he ni asaa wɔbii lɛ ahe. Bɔ ni afee ni amɛkɛsaa amɛhe, nɔ ni atsɔse amɛ ni akɛɛ amɛ, amɛbaaya koni amɛnii, amɛkɛbashwie shi amɛha wɔ. Hewɔ amrɔ nɛɛ, kɛji nyɛkwɛ wɔsɛɛ obaana akɛ asaa amɛhe aha amɛ. Mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni obaafee lɛ, kɛ ohesaamɔ. Miwieŋ babaoo, shi mikɛ wɔnyɛmi yoo kome baana sanegbaa. Minyɛmi, omanye. Manye aba bo. Tsɔɔmɔ mi ogbɛi. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Kuye, mijɛ Kpone. Ŋmɛnɛ nifeemɔ eje shishi. Ni miye miye akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni atsɔɔ bo lɛ, obaabɔ he mɔdɛŋ akɛ mɛni, okɛ kpulu lɛ loo okɛ akekre lɛ baaya he ni ojɛ. Masumɔ ni ogbala nibii komɛi amli otsɔɔ mi akɛ te ona nifeemɔ lɛ atɛŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ be ni wɔkpa lɛ gbɛ nakai ebashwie wɔhiɛ. Wɔshwaa be nɛɛ yɛ be saŋŋ mli. Shi ŋmɛnɛ ebanina wɔ kpaakpa ni wɔya wɔgbele wɔhe mama atsɔɔ wɔmaŋ kɛ wɔkusumii ni wɔfeɔ yɛ maŋ. Shi amrɔ nɛɛ shi ni mita, miiya kɛ yoo lɛ ni ashwie mi, miba, ni mabato Ga maŋ ni mahi. No hewɔ shi mita bianɛ. Nakai owiemɔ tsɔɔ mi akɛ osɔɔ jogbaŋŋ, no hewɔ oya akɛ shi okɛ akekre lɛ baaya Nungua aloo jeee nakai? Ofainɛ, mijɛ Kpone, mikɛ. Ojɛ Kpone? Mikɛ akekre lɛ miiya Kpone. No hewɔ lɛ mɔkɛyeli ni ekɛɛ mi nakai mikɛ miiya. Hewɔ no hewɔ lɛ, mi ni miiya, misaa miya kɛ taayalɔ. Misaa miya kɛ mɔ ko ni yaaka shi amaŋflo shi taayalɔ. Hewɔ miiya kɛ mifã ta. Ni akɛ kunimyeli akekre lɛ jɛɔ Kristo dɛŋ ni eba la, hewɔ ebaajɛ ni ebaaba la mli moŋ. Tswa ni omanye. Hiɛ wɔ aba mli nakai bo. Nyɛmi yoo, he omanye ko. Mɛɛ manye aba. Ojiemɔ ŋshɔ mi. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Adu, mijɛ Gbugbla. Gbɛkɛ nɛɛ, kɛ nyɛna mi yɛ biɛ, jeee fɔŋ gbɛ. Shi akɛni nyɛ fɛɛ nyɛle lɛ, wɔ fɛɛ wɔkusum lɛ, wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. Gbɛkɛ nɛɛ, kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛɛ wɔgbɛjekɛ, ŋmɛnɛ wɔmiiba wɔbajie shi wɔtsɔɔ nyɛ he ni wɔjɛ, kɛ he ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔbashɛ. Hewɔ nyɛfea be, koni nyɛtaa nyɛ TV lɛ sɛɛ, koni nyɛkwɛa wɔ, bɔ ni wɔtsɔɔ nyɛ he ni wɔjɛ, nibii amli ni wɔtsɔmɔ, ni ŋmɛnɛ wɔbato he ni wɔto gbɛkɛ nɛɛ shi nɛɛ. Nyɛtswaa ni omanye jurɔ. Hiɛ wɔ, hiɛ wɔ, hiɛ wɔ. Nyɛmi yoo, he omanye ko. Omanye aba oo. So, jɛmɔ ŋshɔ, ogbɛi kɛ he ni ojɛɔ. Mikpɔ pɛ, atsɛɔ mi Nana Tɛtɛki. Mijɛ Odumase Klo. Mɔnɔ digbi nɔ, wɔma ni wɔbatsɔɔ he ni wɔjɛ, nɔ ko mɔnɔ atsɛɔ wɔ kɛ Kloliɔ. Lɔ miŋɛ nɔ fɛɛ nɔ ko de kɛ ana tsui, ni ahi shi, ni ablɔm. Sɛɛ mima, ni mabade mɛi blema munyu. He ni wɔjɛ, nɔ ko mɔnɔ atsɛɔ wɔ Kloliɔ. Ana tsui ni ablɔm. Shi mi Tɛtɛki, mima blɛoo ni mabade mɛi. Mɔ tsu ŋka. Yoo, fioo ni manyɛ makɛɛ nɔ ni etsɔɔ mi ji akɛ, ebaatsɔɔ kusum he ni amɛjɛ. Ni wɔ ŋmɛnɛ, wɔ fɛɛ wɔto efaŋ, kɛ wɔhiŋmɛi efaŋ, kɛ maŋ fɛɛ TV, wɔkɛɛ mɛni, kwɛmɔ dani agba bo. No hewɔ wɔwie babaoo shi nifeemɔ baaya nɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, nyɛkashea gbeyei. Wɔkɔ aba nyɛgbɛ, nyɛbaana nɔ fɛɛ ni yaa nɔ. Lolo lɛ, wɔ fɛɛ wɔmiikase nii lolo. Ejaakɛ blɔfo kɛɛ education has no end. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔbaakase nii. Ekafee bo akɛ ole nɔ fɛɛ nɔ, shi kɛtsɔ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ, ebaanyɛ nibii ni wɔleee lɛ, ŋmɛnɛ wɔle. Hewɔ kaaye ni okwɛ maŋ fɛɛ TV lɛ. Minyɛmi yoo lɛ kome hu yɛ biɛ nɛɛ. Nyɛmi yoo. He manye. Manye aba oo. Yoo, ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Atswei La. Midamɔ shi yɛ afi nɛɛ, Naa Gadangme, miji mɔ ni midamɔ shi miha La. Yoo, ni nakai owula, ni mɛni ji ogbɛkpamɔ nii yɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ? Bɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ ni wɔbaatsu nɛɛ, miitao ni La bii fɛɛ awo amɛsɛɛ shi. Mɔ ko baakɛɛ akɛ mijɛ La, mijɛ La. Mɛni tsɔɔ akɛ shi ojɛ La? Nɛgbɛ ole ni ojɛ dani oba? Kɛ ole lɛ, bɛ wo osɛɛ shi. Miba matsɔɔ bo he ni wɔtsɔɔmɔ dani ŋmɛnɛ wɔbashɛ La maŋ nɛɛ. Oba wo osɛɛ shi ni obo mi toi nyɛ. Yoo, hiao, hiao, hiao. Agba bo. Amrɔ nɛɛ wɔkɛ wɔnyɛmi nuu lɛ eko, ekome baana sanegbaa, Nii Oko Oninku. Mitsɛ Ataa ji bo, ejaakɛ mitsɛ Ataa ha ji ni. No hewɔ kɛ mina bo pɛ bɛ, mina mitsɛ, kɛ ona mi ona obi yoo, nakai nɔŋŋ ni, bɛ wɔya nɔ. Kɛɛ mi manye ko. Ataa bi, miibɔ odɛŋ manye kɛ agbɛnɛ hu, matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ ni maŋa maŋ fɛɛ, nikwɛlɔi fɛɛ. Klɛŋklɛŋ, wɔbɛ pii ko tsɔ wiemɔ tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, Naa Gadangme nifeemɔ ji nɔ ni wɔje shishi. Bei pii lɛ wɔfɔɔ wiemɔ akɛ Ga kusum lɛ laaje, Ga kusum lɛ he mumle. Shi wɔbaabi wɔhe akɛ wɔ mɛi ni wɔwieɔ, mɛni ji nɔ ni wɔfeɔ yɛ he ni wɔkɛtsɛɛɛ hiɛ eko. Enɛ ha ni Agidɔ Events kɛ TV Africa tsa bo yaa nɔ ni wɔkɛ Naa Gadangme nifeemɔ aba nyɛgbɛ nɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, kusum kɛ obɔade nifeemɔ sɔŋŋ. Nsɔ tsi lɛ, wɔkpa nifeemɔ he mama, ŋmɛnɛ hu wɔkɛ nifeemɔ baatsa nɔ. Ŋmɛnɛ kɛ okwɛ awulai ni damɔ maji srɔtoi anaa fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ bɛ batsɔɔ bɔ ni atsɔ ni akɛbɔ nakai maŋ ade. The history of the people of the various communities, blɔfo baakɛɛ, wɔ no ji nɔ ni wɔbaafee ŋmɛnɛ. Yoo, shi kɛ okwɛ nifeemɔ nɛɛ fɛɛ, mɛni ji nyɛtsui shwee, ejaakɛ mɔ ko etee shishi ni ebaakɛɛ miifee program loo miifee nɛkɛ, mɛni ji nyɛtsui shwee ni nyɛyɔɔ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ fɛɛ mli? Klɛŋklɛŋ kɛji obaakwɛ ni miwie kɛtsɔ hiɛ, miwie akɛ, wɔ akɛ Gadangme bii, wɔfɔɔ wiemɔ akɛ Gadangme wiemɔ ehe mumle. Wɔshɔŋ ninamɔ kɛ wɔgbɛkpamɔ ji akɛ, be mli ni abaakɛɛ abaagbe Gadangme klɛŋklɛŋ nɔ, wɔgbe klɛŋklɛŋ nɔ naa. Nɔ ni ji enyɔ, nɔ ni ji etɛ baaba. Esa ni Ga aloo Gadangme nibii ni he laaje, ni he mumle fɛɛ, wɔsaa wɔtsɛ hiɛ ekoŋŋ. Ejaakɛ kɛji wɔkwɛ wɔgbɛi kɛ sabla po diɛŋtsɛ, wɔbaana eshwɛ biɛ nɛɛ nɛɛ afii 5 maŋ mli, shi gbɛlɛmɔ etsɔɔ akɛ biɛ nɛɛ nɛɛ afii 5 maŋ mli, gbɛi ko ni atsɛɔ Odiko kɛbadu, wɔnaŋ dɔŋŋ. Ejaakɛ mɔ ko mɔ ko akwɛ bɔ ni economy lɛ kɛ bɔ ni je lɛ mli shi lɛ, mɔ ko kpɛlɛŋ akɛ ebaafɔ 10 dɔŋŋ. Bɔ ni anɛ shi kusum kɛ obɔade nifeemɔ kɛ wɔjamɔ gbɛlɛmɔ baaha ni nakai wɔnibii ni wɔle lɛ, eka shi nakai pɛpɛɛpɛ ha wɔ. Wɔyɛ Ga, Naa Gadangme nifeemɔ nɛɛ nɛɛ, awulai komɛi baatsɔ gbɛ nɔ, abaawie Ga kusum, wɔgbɛi kɛ sabla, aha wɔle akɛ Gamɛi yɛ gbɛi kui ekpaa, fɔmɔ naa to gbɛi, awusa gbɛi komɛi ko, awulai nɛɛ baatsɔ gbɛ nɛɛ nɔ, amɛkpaa jie fɛɛ, amɛtsɔɔ kɛbo fɛɛ akɛ Gadangme bii. Wɔshɔŋ ninamɔ ji akɛ, dani wɔbaakɛɛ wɔbaagbe naa, wɔ Ga nifeemɔ eba nu hiɛ ekoŋŋ tamɔ bɔ ni wɔle lɛ. Yoo, shidaa kpele jɔ, mɛni oyɔɔ ni obaakɛɛ maŋ fɛɛ TV? Maŋ fɛɛ TV fɛɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ Gadangme yɛ he lɛ, kɛji otaoɔ ni ole mli klɛŋklɛŋ, ni ole mli tibli kɛ wɔji lɛ, bɛ bɔ mɔdɛŋ ni oya social media, I mean Facebook, all the social media handles, ni search. Klɛŋklɛŋ kɛ shidaa ha Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ mihe akɛ mama on stage, shi lɛ hewalɛ hewɔ, minyɛ on stage ni a-perform. Mina akɛ mibɔ mɔdɛŋ waa. Ni judge wie akɛ shi mibɔ mɔdɛŋ, shi kɛfee miŋmɛɛ mitsui shi kɛ wiemɔ. Ni maba maŋ fɛɛ akɛ amɛkɛ amɛsɔlemɔ, kɛ amɛoshikifɔɔ apia misɛɛ. Amɛvote, aloo amɛfɔ oshiki lɛ nyɛha, amɛha mi. Naa Atswei Teshie to the short code *711*51#. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛtswa. Ni omanye ju nɔ, ajɛ Tsɛ Ofe lɛ dɛŋ, abla. Fine, atsɛɔ mi Naa Adu. Mijɛ Gbugbla, mɔ bɔ ni nyɛtsɔɔ yɛ jɛmɛ. Dani maba stage, nibii fɛɛ ni atsɔɔ mi, no pɛpɛɛpɛ shi mikashwie. Mijie ekome pɛ yɛ mli. Nɔ ni mikɛtsɔɔ naa ŋwɛi mikɛɛ akɛ, wɔ Gbugblamɛi wɔ, wɔsheee nɔ ko nɔ ko gbeyei. Wɔ, wɔsaamɔ nɛ. Ni ji laaloi. Laaloi baake, esaamɔ nɛ. Wɔkɛ nyɛna mi gbɛkɛ nɛɛ, kafee nyɛnaagbee. Shi wɔ Gbugblamɛi, wɔnɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. So, are you okay? And then what do you promise to give next week? Otsi ni ka wɔhiɛ. Otsi ni ka wɔhiɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ afi ni eyeɔ. No esa ni eha nakai gbi lɛ hu. Ni miba stage lɛ nɔ, mina akɛ kojolɔi amɛmii eshɛ amɛhe diɛŋtsɛ. Ejaakɛ first appearance ko nɛ, shi mina akɛ hewalɛ ko yɛ mli, kanyamɔ ko yɛ mli. Ni miyɔɔ akɛ kunimyeli lɛ, mi nɔŋŋ nɔ ni kɛ mɔ ko ejaaa. Or your short code. Kɛ nyɛbaafɔ oshiki aha mi lɛ, nyɛfɔa to the short code *711*51#, *711*51#. The name is Nadu, number one. Thank you. Yemɔ wa, action. Migbɛi ji Naa Akuye. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mihe shɛ waa. Akɛ bɔ ni tsɔɔlɔ tsɔɔ mi, miwo lɛ migbele kwraa, mibafee lɛ shweshweeshwe. Ni miyɔɔ akɛ fɛɛ ni eta bianɛ, mihe shɛ, nɔ ni mibafee ji, mibakpa bɔ ni fee ni Kpone, mana ŋmɛnɛ Kpone ni wɔyɔɔ nɛɛ, blema wɔtsɛɔ lɛ Kpo wulu nɔ. Ejaakɛ mɔ ko nyɛŋ ekɛ nane ama jɛmɛ. Shi amrɔ nɛɛ wɔtsɛ jɛmɛ akɛ Kpo. Ejaakɛ bianɛ efee maŋ, maŋ muu diɛŋtsɛ. Mi diɛŋtsɛ mihe shɛ, akɛ ni midamɔ shi, mɔ lɛ tswa naa kɛha mi, ni eye nɔ pɛpɛɛpɛ. Nɛɛ bianɛ wɔ fɛɛ wɔtsɔɔ wɔyi. Wɔkɛji otsui yɛ Naa Akuye mli, ni otao ni mahi Akanshi mli, lɛ ŋmɛnɛ kɛta naagbee lɛ, fɔ oshiki aha mi yɛ short code *711*51#, *711*51#. Ofainɛ, namɛi lɛ, ehiaa kɔsi wɔnyɛɔ wɔtsakeɔ lɛ be fɛɛ be. Shi moŋ kɛ odial ata, ha ni ohiɛ aya Naa Akuye. Naa Akuye, no ji gbɛi ni obaafɔ oshiki aha. Etswa ni. Ekome pɛ, atsɛɔ mi Naa Naa Kabuku. Amɛnyi daa sɛɛ kɛha daa nɛɛ. Lɛ mɔ nɔ ni ba kpɛŋŋ yɔɔ. Eŋɔɔ yi, ejɔ yi bua wa wɛ. Because ni mikase nii oo, yɛ he be yɛ lɔ nɔ. Kɛ mikɛba na nii oo, manyɛ ma present kɛha mɛi. Shi ni miba daa sɛɛ oo, tsɛ opiɔ piɛ yɛ he. Lɛ nɛɛ nɛɛ yɛ yi oo, minyɛ kpo, minyɛ ni baje kpo kɛha nii oo mɛi. Ni makpa nyɛ pɛ, kɛ nyɛŋɛ la, ni nyɛna mi ŋɛ competition oo, mi daa lɛ yɛ. Ni nyɛdial *711*51#, ni nyɛ choose biɛ, Naa Naa Kabuku, miŋɛ number 2. Mɛnɛmɛi kɛ nanamɛi, nyɛtsui kwraa. Mile Ga, nyɛŋɔ nyɛhe kɛfɔ minɔ, Nana Kɛtɛkɛ, kɛ maba, ni mabaje Kromai kɛtsɔ. Gbɛsɛɛ nɔ mli, ji dibi nɛɛ hu ni wɔbafee wɔ klɛŋklɛŋ nitsumɔ. Shi minyɛ de Ga, kɛjɛ mɔ nɔ kɛya, nyɛmana nɛnɛmɛi nɛɛ kã enɔ. Lɔ nyɛ vote ha mi, yɛ mi short code, ni ji *711*51#. Kɛya number 7, atsɛ mi Nana Kɛtɛkɛ, nyɛtsui kwraa. Ni majɔɔ bo, ni bi bo ko mɛ, ni ko wa. La mli ji mɛi ni minyɛ akɛ amɛhiɛ bɔ. Bɔ ni nyɛwiemɔ nyɛsabla kɛ wɔgbɛ la. Wɔna ni yɛ. Wɔ loo yɔɔ ni ka gbɛ. Ni kpɛ bɔ ni La je ti oshi maŋ kɛ hiɛmɛi. Naa wɔ yɛ saa. Ni mitswa kɛ aba atua he. Naa ple trɔtrɔ naa tɔ da ŋmaa kɛba shia. Kpɛ ŋkpa gba kɛ ha. Shi fɛɛ mli obu. Oyi saa mɔ diɛŋtsɛ tsɔɔ akɛ La. La momo La, lɛɛlɛŋ wɔgbɛ La gbɛ. Mi, Naa Atswei La nɛ. Bɛ, ya bɔ ni nyɛna mi, bianɛ nɔ ni, gbɛ bɔ fɔ ba kɛ presentation nɛ naa. Yɛ presentation ni mifee ŋmɛnɛ, nibii ni mikase ji akɛ, no mli lɛ he ni Lamɛi jɛ, shi ŋmɛnɛ mibale he ni Lamɛi jɛ, wɔŋkase. Ni mitee stage lɛ, with the challenges ni mina yɛ jɛmɛ ji akɛ, wɔbii lɛ faaa, ni bii lɛ ni faa lɛ, wɔha ni nibii fɛɛ yafee kplakpla. Shi miitao makɛɛ toibolɔi kɛ suɔlɔi fɛɛ akɛ, enɛ baŋ dɔŋŋ. Wɔsɛɛ otsi lɛ, miiba, ni miiba maha amɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛtaoɔ ni amɛle, ni amɛnu. Amɛtswa, ni omanye jɔ afee amɛnɔ. La momo La, La Dade Kotoko, wɔgbɛ La gbɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Vote short code. Okay, bɛ masumɔ makpa toibolɔi kɛ suɔlɔi fɛɛ fɛɛ akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ koni amɛfɔ oshiki oha mi. Ni amɛbaanyɛ amɛfɔ oshiki oha mi kɛtsɔ nɛkɛ yibɔ nɛɛ nɔ. *711*51#. Migbɛi ji Naa Atswei La. Nyɛtswa ni omanye jɔ afee nyɛnɔ shi kome tee ko, nyɛyiwaladɔŋŋ. Osu mɛi jɛ Ile-Ife yɛ Aŋɔni, ni maŋ klɛŋklɛŋ nɔ ni wɔto ji Osudoku yɛ Shai Kɔji La. Wɔhi shi yɛ Osudoku afii babaoo kɛyashi he ni wɔna akɛ wɔyi fa, ni wɔkpala wɔhe kɛjɛ Osudoku kɛtee Nungua, he ni amrɔ nɛɛ atsɛɔ akɛ Nungua lɛ. Nakai nɔŋŋ wɔhi shi yɛ Nungua afii nɔ nɛɛ. Ni akɛni ayeee maŋtsɛ nakai be amli lɛ, Nuumo Noi sikan ni ji klɛŋklɛŋ nɔ lɛ ji wulɔmɔ ni nyiɛ wɔ Osu mɛi nɛɛ kɛba. Wɔshɛ Osu afi 662, ni ji 16. Eshishi mli nɔŋŋ ni Nuumo wo enaa ni ekɛɛ, Isu. Eshishi ji miishɛɛ. Hemɔkɛyeli ni ha Nuumo kɛ wiemɔ nɛɛ ji akɛ, he ni wɔ Osu mɛi wɔshɛ, wɔkuuu wɔsɛɛ. Wɔyɛ akutsei etɛ yɛ Osu. Klɛŋklɛŋ nɔ Osu Ashinte, ni Osu nɛ. Be mli ni afa gbɛ, eba lɛ akɛ Nuumo binuu ji Ashɔlɛ Tete. Ashi lɛ yɛ Kpete, ni wɔshishɛɛ mli lɛ, ni Nuumo bi akɛ nɛgbɛ ebi Tete yɔɔ. Enɛ ha ni akɛɛ lɛ akɛ, ashi Tete, ni akɛwo maŋ lɛ akɛ Ashi Tete. Gbɛi ji Ashi Tete, shi jeee Ashante. Wɔyɛ Osu Kinkawe. Osu Kinkawe Su nɛ. Eji akutso ni awoɔ maŋtsɛ yɛ. Ni wɔyɛ Osu Alata. Amɛsu nɛ. Amɛji Alata gbɔi ni bawa kɛma Osu Castle lɛ. Ni wɔyɛ Anɔhɔ, amɛ nɛ, amɛsu nɛ. Amɛkɔ ji Shwilao-bii ni bakpala Osu maŋ lɛ. Wɔwoɔ gbɛi ko pii yɛ Osu, eko ji Kɔɔle ni. Wɔyɛ Adumua, wɔwoɔ Nii Noi, wɔwoɔ Ashiokai, wɔwoɔ Ankɔfowa kɛ ekrokomɛi ni fata he. Akɛni Osu efee boyaa maŋ, kɔmi kɛ shitɔ ji wɔŋmɔshi niyeli ni wɔyeɔ. Afi ni wɔyeɔ yɛ Osu ji Hɔmɔwɔ. Ni wɔyi ni wɔyeɔ ji Osu Dade, lɛ ji wɔtayaa wɔ. Ni wɔyɛ Osu Nadu kɛ Osu Baaki. We have beautiful sceneries in Osu. Some are Osu Castle, Parliament House. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, ofainɛ miiba nyɛ omanye. Mi, Naa Kɔɔle, mi Ga Shinyɛ. Ŋmɛnɛ ji wɔ klɛŋklɛŋ nɔ show ni wɔfee. Ni be ni mikase lɛ, nakai nɔŋŋ hu ni mi deliver eha mi lɛ. Shi moŋ, time lɛ, eyaye wa oo. Miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai, Ga-Dangme bii fɛɛ, maŋbii, Osumɛi, mɔ fɛɛ mɔ, maŋ lumɛi, miikpa nyɛ fɛɛ fai. Nyɛfaa oshiki lɛ nyɛhaa Naa Kɔɔle. Short code lɛ ji *711*51#. Nyɛfainɛ, gbɛi ji Naa Kɔɔle. Jaje Ayiwaso. Ŋmɛnɛ jɛmɛ jɔ Ayawaso. Ayawaso fite 1660. Afa kɛshi Ayawaso kɛyanina Nuumo Laa Kotey Aduawushi yɛ Ga ŋshɔnaa 1680. Enɛ ha aja shikpɔŋ. Enɛ ha akɛ blema gbɛi Ga Mashi ŋmɛ shikpɔŋ. Ni aja shikpɔŋ mli enyɔ. Nana Kinka kɛ Ŋleshi. Kinka bii ji Gbese, Asere, Abola kɛ Otublohum. Ŋleshi bii ji Agbogaaje, Sempe kɛ Ŋleshi Alata. Wɔ Gamɛi wɔsabla ji Ashiedu Kɛtɛkɛ. Ododoo ni amaŋfo. klɛŋklɛŋ, ni ji Ussher Fort kɛ James Fort. Wɔyɛ wulaa ŋmɛlɛtswaa wɔhe, ni ji Fishing Harbour. Wɔyɛ he ni wɔshwɛmɔi kɛ wɔkusumii atadei yɔɔ. Jɛmɛ ji Art Center. Wɔyɛ bɔfoi ni wɔjaa kɛtsɔɔ amɛnɔ. Eko ji Naaye, Kɔle, kɛ Dantu, kɛ nii kɛ nii. Wɔyɛ Jɔɔmɔ, Jɔɔmɔ, kɛ Bɔme. Wɔyɛ Kɔmi. Nɔ ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ Kɔmi lɛ, bɛ ni jɛ ji wɔyi Osini. Wɔyɛ Ɔgbamu kɛ Shitɔ, kɛ Loo ni Asha. Wɔ Gamɛi, akɛni wɔkɛɛ Ablekuma, ebakuma wɔ hewɔ. Wɔheɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ wɔkuku mli. Wɔheɔ mɔ fɛɛ mɔ atuu, kɛ ŋmɔlɔ kɛ miishɛɛ. Nyɛtswaa, ni omanye tsu nɔ abla nyɛ. Wɔfee research kpakpa ko diɛŋtsɛ. Ayi ko, ni tsɔ, ni amɔ ko ashi. Midamɔ shi ha Ga Mashi yɛ afi nɛɛ Naa Ga-Dangme Akaŋshie mli. Makpa maŋbii kɛ maŋsɛɛbii fɛɛ fai ni amɛfɔ̃ oshiki aha mi, kɛji amɛmiitao amɛna mi daa nɛɛ yɛ amɛ TV nɔ. Makpa amɛ fai ni amɛfɔ̃ oshiki aha mi kɛtsɔ *711*51#. Nifeemɔ nɛɛ, eji nifeemɔ ni hiaa oblahii kɛ oblayei fɛɛ. Makpa amɛ fai, kɛji amɛyɛ shia, amɛbɔ mɔdɛŋ ni kusum mli nibii, amɛkɛ amɛhe awo mli. Ejaakɛ kɛji okɛ ohe wooo mli ni nɔ ko nɛkɛ banina bo trukaa, ohe shãa bo fioo. Shi makpa amɛ fai akɛ amɛkɛ amɛhe awo mli. Eji jeee ŋɔɔ nii aloo nɔ ko. Amɛka bo nɔ ni mɔ ko baawie toi. Amɛkɛ amɛhe awo mli tiridii. Amɛtswa ni omanye aba. Tema mɛi fã kɛjɛ he ni amɛyɔɔ lɛ kɛba maŋ hee lɛ mli yɛ afi 1959, 1959. Maŋtsɛ ni nyiɛ amɛhiɛ kɛbaje maŋ hee lɛ mli gbɛi ji Nii Ansah. Maŋtsɛ Nii Ansah nyiɛ Tema maŋ hiɛ kɛbaje he ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ lɛ etsɔ maŋtiase lɛ. Be mli ni amɛshɛɔ maŋ hee lɛ mli lɛ, amɛna akɛ tɔi ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ guard eyi maŋ lɛ mli fɛɛ obɔtɔ, ni tsɔɔ akɛ be mli ni Tema maŋ shi amɛshitoo he lɛ kɛbaje tɔɔ maŋ ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ Tema lɛ, tɔi sɔŋŋ ni eyi maŋ lɛ mli. Kɛji oba Tema ŋmɛnɛŋmɛnɛ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Tema lɛ, oona asesegba ni akɛ tɔ ema nɔ ni tsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ ni Temamɛi ba maŋ hee lɛ mli lɛ, amɛbana tɔi sɔŋŋ ni eyi maŋ lɛ mli obɔtɔ. Temamɛi, wɔyɛ shia, wɔyɛ akutsei ekome ekome kpawo. Wɔyɛ Akwete We, wɔyɛ Abrewankɔ, wɔyɛ Ashaiman, wɔyɛ Ashaiman Junction, wɔyɛ Awudum, ni wɔyɛ Awudum Tsokunaa. Tɔɔ maŋ ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ lɛ etsɔ Tema lɛ, wɔyɛ 23 clan houses. Ekomɛi ji Odaitsɛ We, Agbo We, Latetsɛ We, Papatsɛ We, kɛ ekomɛi kɛ ekomɛi. Temamɛi, wɔyɛ fai, shi fai nɛɛ ekomɛi ji Shemu, Shɛkɛtɛ, Niimɛi, Naamɛi, Suɔlɔi, miikpa nyɛ bɔ ni afee ni Temamɛi shi amɛmaŋ mɔbɔ lɛ mli kɛba maŋ hee lɛ mli, ni abatsɛ lɛ akɛ Tɔɔ maŋ. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ lɛ etsɔ Tema. Nyɛfainɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Omanye wa yɛ ni nɛba ni wɔŋɛ biɛ kɛ Tema. Ini ko yɛ, wɔkwɛ nɔ omanye, okwɛ nɔ. Congratulations. Naa Shɔmɛ, ofainɛ, omɔ naa o. Gbɛi ani Odaitsɛ, aloo Odaitsɛ. Wɔkase ni wɔfɛɛ. Odaitsɛ We, aloo Odaitsɛ. Odaitsɛ. Wɔsɔɔ nyɛ akpa ko. Ayi ko. Nyɛfainɛ, migbɛi ji Naa Adjele Oshidu. Midamɔ shi ha Tema. Anɔkwale, be mli ni maya stage lɛ, efee tamɔ kili fo mi. Shi be mli ni mikɛ lala lɛ bote mli lɛ, mibana hewalɛ ko ni minyɛ mikɛwie. Mina akɛ gbeyeishemɔ ko yɛ mli ni manyɛ mikɛfee nɛ. Shi akɛ yɛ hewalɛ ni manyɛ mikɛfee shi judges lɛ. Nɔ ni ji enyɔ, nɔ ni mikase, no pɛpɛɛpɛ ni miyawie. Shi be mli ni midamɔ stage lɛ, nɔ ni mihiɛ kpa nɔ fɛɛ, eku sɛɛ kɛba. Miikpa maŋbii fai, nyɛ vote yɛ short code *711*51#. Nyɛfɔ oshiki lɛ aha mi, bɔ ni afee ni mikɛ kunimyeli lɛ aba Tema, ni ji ŋmɛnɛŋmɛnɛ Tema. Nyɛfainɛ nyɛtswa, ni tsɛ ni agbla nɔ ajɔ fɛɛ yɛ awɔ. Doku means scar. Osudoku therefore means the scar left by the Osus. Osudoku kɛ wɔtsɔ kpaanyɔ, ni amɛji Dɔsi, Gbese Kponu, Gbese Dɔɔ, Gbese Takwasi, Tsaŋmɛ, Klekpa, Lanɔ kɛ Kasunya. Nitsumɔ ni Osudoku lɛ tsuɔ pɔtɛɛ ji ŋmɔ hu. Jeha ni Osudoku lɛ yeɔ ji wɔdɔ ni wɔnɔ ablekɛkɛ adegbɔ jeha yɛ. Niyenii ni Osudoku lɛ feɔ yɛ he ji kokote ku kɛ kwada, kɛ mi wolo lɛ. The next time you want to visit, look nowhere but come to Osudoku, and I'll take you to places like the Golden Exotics Ghana Limited, the Shine Fuel Ghana Company Limited, the Fujian Fishing Farm, not forgetting the Osudoku ancestral home, Osuyo. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, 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 omanye aba. Kɛ wɔna tu. Futa. Mambo omanye aba lo. Ble, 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 ble. Yetsu. Atsɛ mi Maku, ni mi Nii Daasi ŋɛ Osudoku nɔ nɛ, ŋɛ jeha nɔ Naa Gadangme nitsumɔ. Mɔ nɔ nɛ ni mikɛbaaha nyɛ, eji sane ni ekɔ Osudoku he. Mitsɛ ni mida stage nɔ, mihe be nɔ kane lɛ mapie oo, mipie. Ni mawu suɔmɔ nya mipie, kɛwo Osudoku maŋ kɛ mawu hiɛ mli nya. Otsi nɛɛ maba nɔ. Nyɛ expect nɔ ko agbo kɛjɛ midɛŋ. Miŋɛ pɛ kpaa, kɛ nyɛŋɛ la nɛɛ mise ni kɛ ŋɛ Naa Gadangme nitsumɔ nɔ mli. Nyɛ dial *711*51# ni nyɛfɔ kɛha Maku. Nyɛtsu. In the year 1200, ni ebaashɛ afi lɛ, ekɛɛ wɔhiɛnyiɛlɔ akɛ, kɛ afi be ebaashɛ, eha lɛ yoo hɔlɔ, ni akɛ lɛ afee kusum. Shi wɔhiɛnyiɛlɔ ŋɔɔ nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ yoo yɛ ehiɛ. Shi akɛni eshɛ, emli eshɛ ehe, ni ewo enaa hewɔ, eto gbɛjianɔ bɔ ni afee ni ashi maŋ nɔ dani nakai be lɛ ashɛ. No hewɔ lɛ, eha ni akɛ ha fee jatɛŋ ni asula wo mli, ni ahiɛ ŋɔŋɔ, ni ala kɛjɛ nyɔɔŋ mli, ni wɔfee nakai hu, ni wɔkɛshi jɛmɛ. Ni wɔya, wɔyashɛ faa ko naa, ni atsɛɔ lɛ bianɛ bianɛ akɛ Volta Lake. Ni ekɛɛ, ni ekɛ faa hu kakita akɛ, mile akɛ mihenyɛlɔi hiɛ misɛɛ lolo, no hewɔ lɛ kɛ amɛshɛ biɛ lɛ, shwila mɔ amɛhiɛ, no ha ni wɔna gbɛi ni ji Shwila. Ni wɔnyiɛ kɛshɛ hiɛ fioo lɛ, esɛɛ bii lɛ wo nu. No hewɔ lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, nyɛkayea nyɛtsui, matsa shi, ni wɔna nu wɔnu. Ni etsa shi lɛ, nu ni jɛ mli kɛba lɛ, ŋɔɔ nu ni, hewɔ lɛ amɛnyɛɛɛ amɛnu. Jɛmɛ ni tsɔ ni wɔna gbɛi ni ji Nii Ŋɔ. Wɔtsa nyiɛ mɔ nɔ kɛtee hiɛ. Ni wɔshɛ jɛi, wɔshɛ he ko ni atsɛɔ lɛ akɛ, ni bianɛ bianɛ, mɛi komɛi tsɛɔ lɛ akɛ Kro. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ gbɛi ni etsɛɔ lɛ. Amɛsɛɛ amɛbo nu hɔmɔ ekoŋŋ, ni ekɛɛ, ni wɔya Ofe shishi lɛ, wɔbaana nu ni wɔnu. Ni esɔle ni ekɛɛ, wɔsɛɛ Ahiati, wɔblɔ hu Ahiati, wɔbɔle kutu lɛ, wɔkɛ, wɔtsɛ, nu ni jɛ mli eba ni amɛnu lɛ, amɛna akɛ nu lɛ mli ŋɔɔ, ni emli hu je ŋma, ni amɛkɛɛ enɛ lɛ nɔ ni Kɛ oba Nungua, wɔyɛ talɔi enyɔ, ni ji Sanshi kɛ Amanfa. Amanfamɛi yeɔ wulɔmɔ, ni Sanshi bii yeɔ maŋtsɛ. Wɔyɛ shia shia ni ji akutsei akutsei kpaanyɔ. Kɛ ofu we fita hiɛ, efeɔ nɛɛ. diɛŋtsɛ kpa, ni ekɛke amralo lɛ. Kɛ oba ni hɔmɔ, ni ji shika gbɛfaŋ lɛ, wɔji klɛŋklɛŋ bii ni wɔbɔi ŋjaa feemɔ, ni ji mɔ ko tɔmɔ, Ataa lɛ Mawu, Ataa Kpotlo, kɛ nii kɛ nii. Wɔtsuɔ dromɔ nitsumɔ ni atsɛɔ lɛ bianɛ bianɛ akɛ goldsmith. Anaaa ni, bianɛ yaa wula mli, no hewɔ atsɛɔ wɔ akɛ Jule maŋ lɛ. Wɔyaa woo, akɛ wɔbajɛ ŋshɔ naa hewɔ lɛ, wɔtsuɔ okwaa, ni blema ajieɔ ŋoo yɛ Nungua, yɛ he ni atsɛɔ jɛi bianɛ akɛ Sangwe. Ole, no kɛ bue. Ni atsɛɔ jɛi akɛ Gbɔbu. Ni jɛi, jɛi he ni awoɔ Nungua ta kɛ Ga fɛɛ ta. Ni jɛmɛ nɔŋŋ hu ji he ni kɛ awo lumɔ yɛ Ga kpokpai nɛɛ nɔ fɛɛ, afeɔ kusum ahaa. No hewɔ atsɛɔ wɔ akɛ Ga-Dangme fɛɛ yitso. Nyɛtsɛa ni omanye tsina. Krowɔ ji he ni mijɛ, ni migbɛi ji Naa Bɔle Akɛyo. Ŋmɛnɛ mibatsɔɔ bɔ ni fee ni Krowɔ bafɔ ade, ni wɔsɛɛ otsi ni ji ŋmɛnɛ otsi tuuntu lɛ, matsɔɔ bɔ ni fee ni wɔyeɔ afi ni ji Hɔmɔwɔ ni wɔjoɔ kpele lɛ. Miikpa nyɛ fai akɛ ni nyɛtao ni nyɛna nɔ ni miitao mafee wɔ, kɛ nyɛbaafɔ oshiki lɛ, nyɛdial *711*51#. Kɛkɛ okpɛ gbɛi ni ji Naa Bɔle, *711*51#. Krowɔ, kɛ atsɛ wɔ Krowɔ, wɔhereɔ naa akɛ ana wɔ amia, ejaakɛ wɔ, wɔsaa wɔhe momo, hewɔ kɛ ona wɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okpokpo kɛjɛ nakai saamɔ lɛ naa ni okɛ wɔ akpe. Nyɛtsɛa ni omanye tsina. Hewɔ masumɔ ni mawo mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ ekãa akɛ shi organizers lɛ, ni to nifeemɔ he gbɛjianɔ. Miiwo amɛ ekãa akɛ shi amɛya nɔ ni amɛfee fe nakai. Gbɛ ka wɔhiɛ lolo, wɔbaanyɛ wɔfee fe nakai. Ejaakɛ wɔ Ga-Dangme bii lɛ, ale wɔtɛ naa. Nɔ kome ji kɛ wɔkɛɛ wɔfeɔ, wɔfeɔ. No, no. No wɔfeɔ kɛ wula. I tell you. No organizers, efee mi akɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ waa ni, no ji akɛ mile nɔ ni masha lolo ma. Ni ba ha nyɛ fɛɛ, nyɛbɔ mɔdɛŋ. Nɔ ni jɛ la, masha. Agbɛnɛ contestants lɛ, nyɛ hu no ji, nyɛkase nii. Ni nɔ ni baafee, mɔ fɛɛ mɔ le nɔ ni baafee. Ni efee kɛ mɛi. Nyɛmia nyɛhiɛ, onu. Nyɛmia, koni nyɛha ni etɔ. Nyɛbɔ mɔdɛŋ, wɔ Ga-Dangme lɛ, wɔnɔ nɛ. Nyɛtsɔɔ hefɛo kɛ nilee. Nyɛtsɔɔ shigblɛmɔ, nitsɔɔmɔ kɛ nikasemɔ. Nyɛtsɔɔ bɔ ni awieɔ wɔmaŋ wiemɔ ni ji Ga kɛ Dangme fɛɛ kɛ ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ. Nyɛwulamɔ po, jeŋbii fɛɛ baana akɛ wɔ hu wɔyɛ nɔ ko ni sa ni wɔha. Wɔnyɛ fɛɛ, aye nyɛ ekoŋŋ. Anyɛmi yoo, ane wɔkase nii fuu. Ile ka Zangma wi fuu ŋɛ, nyɛbadeɔ, wɔle nɔ ko nɔ ko. Ni wɔkase we hu. Sɛɛ kɛ be ni nyɛbadase ni nyɛ present, otsɔ ka nyɛkase ni nyɛle. Kɔlɔ nyɛtsa nɔ ja nɔ, nyɛfee nɔ. Wɔtsɛ Ebenezer, ofainɛ muu naa oha wɔ kwraa. Nyɛmimɛi, fɛfɛɛfɛo, nyɛbɔ mɔdɛŋ. Nitsumɔ ni nyɛbatsu gbɛkɛ nɛɛ, anɔkwale, esa wɔhiɛ jogbaŋŋ. Ni miitao maha nyɛ hewalɛ ko akɛ shi, taakɛ wɔje nitsumɔ lɛ, esaaa yɛ wɔhiɛ. No mɔ hiɛtsɔmɔ, ejeee mɔ shimɔ. Fɛɛ nyɛmia mli, koni kɛ wɔya hiɛ, nyɛka lose our courage. The stage presence and everything was very great today. So I commend all of you. Thank you very much. We know. Ana wɔna amia. Yoo, bi, kɛ nyɛ kita akɛ mi, miha ni nyɛhiɛ ashɛ shi. Nɔ ni je shi, ŋmɛnɛ, akɛ kle ni ji mɔ ni bɔ mɔdɛŋ fe fɛɛ eha mi. Ni mabɔ mɔdɛŋ akɛ, otsi fɛɛ otsi lɛ, mahe nakai akekle, ni mikɛmiiba Krowɔ tɔŋŋ. Hewɔ nyɛsaa nyɛhe. Miikpa nyɛ fai, ni nyɛkaya, ni nyɛfɔ oshiki lɛ eha. Bɔ ni afee ni hewalɛ akafee folo. Nyɛtswaa ni omanye tsina abla nyɛ. And so early on, we had a very wonderful event, and you know how we do it all the time. Naa GaDangme comes to teach you everything you don't know about we the Dangme people. Etsɔɔ wɔ nii srɔto srɔto. Enɛɛmɛi ni wɔle kɛ enɛɛmɛi ni wɔleee. Ekomɛi ŋa kpɔdɛ wɔkai we. Sɛɛ mɔ nɔ ligbi nɔ. Zangba we nɔ mɛi bɔ mɔdɛŋ lɛ akase. Lɛ etrɔ ayi bi. Lɛ akɛbatsɔse wɔ. Ejɔ ima kpa mɔ bɛ. Kɛ obɔ mɔdɛŋ, nɛkɛ ema yi o vote kɛha o favorite contestant. Ŋɛ short code nɛ ji *711*51#. shi nɔ. Kɛ o-vote lɛ, ewa kɛ clock ba we mli. Weku lɛ kwraa nɔ, ehe jɔ, ekpɔ pɛ kɛ ese ba. Mɔ mli aŋ gbɛ mli. Agidɔ Event kɛ TV Africa la bua he nya. Ni wɔ event nɔ kɛbaha nyɛ nɛɛ. Yɛ biɛ ji Manyɛ Ofoli Wapese lɛ, ekɛ enyɛmi nyɔŋ. Ni ji Manyɛ Tsɛ Oko, ni wɔnyɛ mitsi mi nɔ tsu ɛ. Ni wɔle mɛi ni wɔbiɔ daa nɛɛ ni wɔna wɔsane. Ekpɔ pɛ kɛ ese ba. Kɛ Ga nɔ ji mɔ, mɔ vote Saminya. Kɛ Dangme nɔ ji mɔ, mɔ mli aŋ gbɛ mɔ vote Saminya. Ejaakɛ, kɛ nɔ kake yɛ kunim, wɔkpa lɛ wɔye kunim. Yɛ be nɔ, maŋ ni jɔ. Ashɛ, bɛ dɔmɔ ma. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, odehe abii kɛ ablade abii, kome ko wɔmiiba nyɛdɛŋ manye, tamɔ bɔ ni wɔtsɔ nyɛ wɔwie lɛ, ni wɔbaaya, wɔha maŋ fɛɛ ale akɛ wɔmiikpa gbɛ akɛ Ga-Dangme nifeemɔ, nibii ni kɔ Ga-Dangme ni he mu mli lɛ, wɔmiitsɛ wɔhiɛ ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ wɔyi ni ana wula fɛfɛɛ ji nɛɛ, amɛbajie klikɛ dɛkɛ fɛɛ amɛtsɔɔ wɔ. Ni wɔshwe la daa nɛɛ, ŋmɛnɛ naa lɛ he ni tuuntu jɛ, ni ana shwe la. Wɔkɛɛ, bɔ mɔdɛŋ akɛ Ga abɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ fɛɛ, shika ji nɔ ni akɛfeɔ. Bɔ mɔdɛŋ akɛ mɛi ni tsuɔ amɛ a Ga abɛ kɛ, kɛji onyɛ onyɛmi ogbo okote esa. Bɔ mɔdɛŋ ni oyeli kɛbua amɛ ni sa yɛ vote. Bɔ mɔdɛŋ ni ofo oha amɛ ejaakɛ mɔ ko miigbe oshɔ, eha maŋ muu fɛɛ. Bɔ mɔdɛŋ akɛ oshiki lɛ nɔ baafɔ, no baaha ni mɔ baaye kunim. Shi kome kpɛ ŋmɛnɛ ji Manyɛ Tsɛ Oko Oni, onyɛtswa, ni omanye jurɔ, ni tsɛ ni agbɛnɛ ajo wɔ kɛ. Yoo, ablade abii, bɛ nyɛtoi faŋŋ kɛ nyɛhiŋmɛi faŋŋ. Amrɔ nɛɛ wɔkɛ nifeemɔ egbe naa. Ni nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, mɛi ni amɛba ni amɛbatsɔɔtsɔɔ amɛkusumii kɛ nibii komɛi. Ena jɛ ni ana tɔma, ena jɛ ni ana nuŋua kɛ Teshie kɛ nibii fɛɛ. Atsɔɔ mi akɛ kɛ wɔkwɛ mɔdɛŋbɔɔ mli fɛɛ, Nuŋua, mɔ ni jɛ Nuŋua lɛ ji mɔ ni ebɔ mɔdɛŋ akɛ Naa Bɔle. Ebɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ ni ebakɛɛ nibii bɔ ni sa. Hewɔ no ji nɔ ni mɛi ni taflatsɛ amɛbua sane lɛ ni ji judges lɛ, nɔ ni amɛkɛɛ wɔ ji no akɛ kɛ amɛkwɛ fɛɛ mli lɛ, Nuŋuanyo lɛ ebɔ mɔdɛŋ waa. Ni ena afee nikasemɔ aha mɛi krokomɛi ni shwɛ. Bɔ ni afee ni nɛkɛ otsi kɛji aba, ohu onyɛ obɔ mɔdɛŋ. Maŋbii, maŋ fɛɛ TV lɛ nɔ, wɔkɛ mli kɔmɔ dani agba. Nyɛmimɛi ni ebua mi tsɔ jia yi. Nyɛmi nuu Nat kɛ agbɛnɛ nyɛmi nuu Sɔlo. Shidaa kpele ji nɔ, mi hu migbɛi ji Naa Odi Adenku klɛŋklɛŋ mɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Ga-Dangme mashi ye, dani klaba, gbɔtri ni, nɔ ni wɔji ŋɔ, ni wɔji gɔnti, wɔji gɔnti, ni wɔji ŋɔ, Ga sɛɛ gbɛ ji gbɛ.